Ako hindi. Nainis ako dyan yung tagal yung mga ano. I say, pero bakit ang tagal yung generations? Ano? Tapos yun. Ayan na naman. Diyos marhay na aga sa inyong mga tugang, maluhod po ang gabos. Asin po na niya to ang novena para kay Saint Anthony of Padua sa ikalimang aldaw. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. God and Lord of the virtues, Thou who hast so abundantly communicated to glorious Saint Anthony of Padua a powerful virtue on earth and on the sea, whereby to work unfold prodigies and miracles for the benefit of devotees who invoke Him, I give Thee thanks beyond measure for this exceedingly great mercy, and I beg of this through his intercession, that in this storm-tossed sea of life, I may be guided on by the light of divine inspiration, and thus save me from falling into the eternal pit of hell. And if it be for Thy greater glory, grant me that which I especially ask of this in this novena. Amen. Responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, their need in gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good are now restored. To poor and old who implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched plight. So speaks in Padua its devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good are now restored. To poor and old who thee implored, O glorious saint, to Christ do pray as sinner, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good are now restored. Concluding prayer, O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. pamibi para sa katuninongan sa kinaaban. Maheherakon asin maugayo na ama, di ika masasabota nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Di pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan an mga aldaw nin siguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina nin katoninongan asin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan an gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon an lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan an kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan an diretso kan gabos na tawo, na makuha an ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring mana ang lambang saro sa to, magpuon ang God, as in dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ni dugo, kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ipadagos man po niya ngunyan ang novena para sa Sacred Heart of Jesus. Maluhod po girarian gabos. O most holy heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lovely sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure, and wholly obedient to your will. Grant, good Jesus, that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger, comfort me in my afflictions,
Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing on all I do, and the grace of a holy death. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Amen. Day 6, purity of heart. O pure heart of Jesus, cleanse our hearts from all sin and evil desires. Help us to live holy and faithful lives, always seeking what is good and pleasing to God. Sacred Heart of Jesus, purifier of souls, sanctify us. Amen. Closing prayer. O Sacred Heart of Jesus, we consecrate ourselves entirely to you. Take possession of our hearts and guide us in your love. May your Sacred Heart be adored, glorified, loved, and preserved throughout the world forever. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Amen. Matukaw po kita. Asin, ang satuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanungod man po sa mga intensyones kan mga minasunod, pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, siring man ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, ni Domingo Peña Flor and family, to pass the licensure exam for architecture, dulot ni Mary Joy Lienas, siring man pasasalamat para sa 35th wedding anniversary ni Mr. and Mrs. Dan Navera and family, igwa man na pasasalamat si Gina Nas and family. Para man sa special na intensyon for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rose Asupardo Cantara and family, to pass the board exam sa kahagadan ni Mary Ann Marasigan, for good health, protection, and wisdom, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for guidance in licensure examination for architect of Edlin Joy Daito on June 8 and 10, 2026, dulot Kandayan Dante family. Igwa man na special na intensyon si Rosa Tang Lee, asin si Jacqueline Rose Lee Tanyada. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rose Asupardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, kay Dominador Maura Juniora, dulot kan Asupardo asin Cantara families, sa kalag ni Armando, dulot kan Galicia family, kay Diana Rose, dulot kan Alcantara family, para sa death anniversary ni Gotan T, dulot ni Antonia Chuauy and family, sa kalag ni Luisita, dulot ni Eva Arcilia, kay Rogelio asin Alicia, dulot ni Catherine Romabon, sa kalag ni Wilfredo, dulot kan Himor family, asin para sa gabos na kalag, dulot kan De Los Santos family.
Matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pinupunan ta an panibagong simana nin pagtrabaho, ikalimang aldaw kan satuyang pagnobena ki Senyor San Antonio. Sa Ebanghelyo po ngunyan, tinatawan kita kan kagurangnan nin giya sa pagkabuhay bilang Kristiyano. Kasuhapon, Corpus Christi, inaako ta ang banal na komunyon, iyo ini ang nagpapararom kan sa tung buhay Kristiyano, ngunya na aldaw, pinapararom ta ang paghurup-hurup, pinapahiling ang beatitudes. Ako untaan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamitbig kita. O Diyos, ginikanan kan gabus na karahayan, tawan sa mo na namimibi sa imo, nahuli kan sa imong pasabong, an mga tama, mamidbid mi. Asin huli kan sa imong pagmunda, iyan man sana, gibuhon mi. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, pa sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro ng mga hadi, si Elias na taga Tesbita, taga Gilead, nagsabi kay Ahab, buhay ang kagurangnan Diyos ng Israel na sa kuyang pinaglilingkudan. Dai mag-aambon, dai man mag-uuran sa mga tao na ini, kun bakong sa tataramon ko. Maghali ka sa daga na ini, magpasiring ka sa sirangan, dangan magtago ka sa sapa na Cherit, na nasa sirangan kan Hordan. Magiinom ka hali sa sapa, asin tinugon ko ang mga uwak, na darahan kanin kakanon. Kinuyog ni Elias ang itinaram kan kagurangnan, naghali siya asin nag-erok sa pangpang kan sapa na Cherit, na nasa sirangan kan Hordan. Ang mga uwak nagdara sa iyanin tinapay pagkaaga, asin karne pagkabanggi. Nag-inom siya sa sapa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asing daga. An sa tuyang tabang hale sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Tinitingkalag kan sa kong mga mata ang kabukidan, sa indaw magikan ang tabang para sa ko, ang sa kuyang tabang magikan sa kagurangnan, nakagibo ni langit asing daga. An sa tuyang tabang hale sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Dai niya itugot na masingkog ang sa kong mga bitis. Dai nagtuturog ang nagbabantay sa imo. Totoo manangga, dai maturog asin dai mananok ang parabantay nin Israel. An sa tuyang tabang hale sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga.
Ililikay kanin kagurangnan sa gabos na karatan, pangangatamanon ang sa imong buhay, babantayanin kagurangnan ang sa imong pagdatong asin paghali, ngunyan asin sagkod paman. An sa tuyang tabang hali sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahiling ni Jesus kan katawuhan, nagtukad siya sa bukid. Nagtukaw, asin ang disipulos nagrani sa iya. Dangan nagtukdo sa inda. Paladan ang mga dukha sa espiritu, hulita sa inda ang kahadean kan langit. Paladan ang mga mabuot, hulita mapapa sa inda ang daga. Paladan ang mga nagtitios, hulita sinda rarangahon. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa katanosan, hulita sinda pakababasugon. Paladan ang mga mahihirakon, hulita sinda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso, hulita sinda makakahiling sa Dios. Paladan ang mga parapatuninong, hulita sinda aapudon aki kan Dios. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanusan, hulita sa inda ang kahadean nin langit. Paladan kamo, kung dahil sa kuya, kamo pagmudahon, pasakitan, asin pakarauton nin mga tao. Ipag-ugma nindo, hulita dakula ang ibabalus kan Dios sa indo sa langit. Siring na pasakit ang ginibo ninda sa mga propeta na nagkairinot sa indo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Pag-igwa po kamong bagong binakal, binabasa po ba nindoan manual? Dakol na mga bagay, pag bagong bakal, may manual. An appliances, igwa. Mga cellphone, igwa. Dawa an auto, igwa. Ang mga naggibo po kan mga gamit na ini, mga bagay na ini, aram ninda kung paano mag-function ining sa indang produkto. Kaya they provide a manual to make sure na an magamit ka ini, aram niya ang tamang paggamit, asin magamit niya nin halawig. Dakol po sa tuya, daiman nagbabasa ning manual. Kan aki pa po ako, saro ini sa mga pinagbabasulan ko. Nakaraot po ako nin sarong karaoke na bagong bakal na putol-kutulos an antena. Sarong DVD player, padarakan sa kuyang lola. Di ko binasa ang manual. Pag-abot na pag-abot, sinaksak ko tulos, nag-aso, 110 volts palan. Dakul po akong naraot, tadai ako nagbabasa. We open the box, we plug it, we start pressing buttons. Kung minsan, nag-work man. Kung minsan, dai. Sala palan ang satuyang paggamit. Sa Ebanghelyo tapuungon yan, Jesus gives us something like a manual for Christian living. Sarong aldaw, ang kagurangnan, nagtukaw sa bulod, nagtukdo. Sabi niya, paladan ang dukha sa espiritu, paladan ang mahihirakon,
paladan an parapatuninong, paladan an malinig an puso, asin iba pa. Sa inot na pagdangog, garo, kakaiba ang katukduan na ini, masakit sa buton, sa kaakuon. Strange for you to say that it is blessed pag-arog ka ini ang inaagihan mo. Tapa, no ang kinaban masabi, blessed are the rich, blessed are the powerful, blessed are the famous, blessed are the successful. Iyo yan ang pamilyar sa to. Pag nagsasabi ang sarong tao na, I feel blessed right now, iyo yan ang buot niyang sabihon. Pero iba man ang tinutukdo ni Jesus, the paradox of the gospel. He says that blessedness comes rather from humility, from mercy, from purity, from trust in God. Inilugod na mga bagay na ang paghilingkan kinaban, hababa, iyulugod ang halangkaw sa kahadean kan langit. Garuman sana, ang kaggibo kan buhay, nagtataunin manual. The Creator is telling us how to use the creature's functions. The Beatitudes are not just commandments. Kung kaidto natuod kita sa Old Testament kan 10 commandments na nagsasabi, bawal ini, dai mo ini paggibuhon. Ngunyan sa New Testament, tinatao ang Beatitudes. Gibuhon mo ini. Arog ka kaini dapat. Ini an ugali. Arog ka ini an disposisyon. Sabi ni Jesus, marhay maging dukha. Taan dukha, nakadepende sa mahal na Diyos. Sabi ni Jesus, maray an maging mahihirakon dahil nagbabalos. Tamamimidbidan ninda na sindaman, nahirakan. Paladan ang mga nagpapatuninong sa kapwa sa kinaban, imbis na pagbarangaon ang kinaban. Paladan ang malinig ang puso, tamakukuan ninda kung ano ang totoo, asin tama. Mga tugang pinapahiling po ni Jesus, kung ano ang itsura, ang lawog, kan sarong healthy Christian life. But more than that, Jesus is not just describing how we should live. He is describing Himself. Siya ini. Ining Beatitudes. Siya ini. Ginibo niya ini. Inagihan niya ini. The Beatitudes are the attitudes of Christ. Kaya pag sinabuhay ta ini, pag inarog ta ini, nagigikitang arog niya, kaagid ni Kristo. Kaya nga ni iyo an inaapod niyang paladan, blessed. Dahil iyo ini ang mga tawong nabubuhay, susog sa plano kan mahal na Diyos. They live according to design, the design of the Creator. Ang sarong gamit na ginamit susog sa tama, it functions well, nagdadanay, naghahaloy, napapakinabangan nin marhay. And the same is true for Christian life. Sa Ebanghelyo ang Beatitudes, manual nin pagkabuhay. Kaya sa pagpuon kaining semana, Lunes, magayon hilingon ang satuyang buhay against this guide. Arin sa mga kapaladan, ang garo na papabayaan ko o dai ko gayong na isa sa buhay. Hinahagad ba sako na mas magin mapagtiwala sa Diyos? Na magin mas mahihirakon sa kapwa? Hinahagad ba sa kuya na magin para patuninong sa laog kan trabaho, sa kapwa, sa mga kapamilya? Am I being invited to purity of heart? Arin sa mga kapaladan, ang nangangapudan sa kuya na mas mabuhay pang arog kay Kristo. Tabangan lugod kita kan kagurangnan, tabangan lugod kita kan ng aakuon tang komunyon sa misang ini.
na magin siring sa iya. Matinog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Kahiraking hilinga ining samong paglingkod. Tanganing ining idinudulot mi, magin atang nan makakawili sa imo, asin magin pag-uswag kan samong pagkamuot. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa iya, pinagmarhay mong baguhon ang gabos. Asin pinaako mo kami gabos, nin kahirasan sa iyang kapanoan. Tasya, minsan nga ni Diyos, nagpakadaikan sa diri. Asin huli kan dugo kan sa iyang krus, pinatuninong ang gabos. Kaya, initaas na labi kisa gabos, nagi man siyang dahilan kan kaligtasan na daing katapusan sa gabos na nagkukuyog sa iya. Kaya, kaiba kan angheles asin arkangeles, kaiba kan tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ikanang gad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang gawi mong nakakaumay, sa samong karatan, maugay na magligtas sa mo, asin sa mga bagay na matanos, magdara sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Duwang pagirumdum, ngunyan pong maabot na Biyernes, iyo ang dakulang piyesta kan Sagrado Corazon, Sacred Heart of Jesus. And then on Saturday, iyo po ang piyesta ni Senyor San Antonio. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita, mabuhay susog sa tukdo ni Kristo. Salamat sa Diyos.